Tarapung arat pining lethot sitame Dolamara pen Tarapung an tovar kaselam ponji aphan pangdak pon. Sonsi la akhai 25 Nilip constituency kaparlo Tarapung arat penang an kedam kevang akesung ahok. Kedamtang ason athak pining lethot sitame karbar keklem lapen kove phenu lapen Bolero pickup kedo atum an lapen hemchar hemplak idon pen tangka 100 lapen Bolero pickup kedo atum an ihum pen tangka 3,000 an lapen karbar atum 1,000 pen 7,000 an kachirung pon pusi Tarapung Road Committee a President pen rat athengno lapen pherangke atum athengno nangpachinidun. Lasi alangli pen kaningje alamthe le langdam ik sinang. Duarbagori pen Solomon Engleng, Karbi Anglong, TV9 News. Apor sitame labangso Tarapung along karbar nangkeklem atum kaprek kaprek ahavar pen do. Labangso gari khang-et tu labangso aphuthak kopi apotlo? Oh, labangso aphuthak ke lapulo, je kedamtang chuning sitame nelitum labangso Tarapung arlok along nelitum road construction ahin pen chuning tame tovar nelitum chibonailo. Lasonsi chuning tame penang an atum ke avarsai alongsi karbar, ajat akarbar sitame pusi choklemlo. Lapen nelitum ladak arat atum sitame keso ke-un ini e pen nanglok sitame nelitum avarsai longlo. Si puthot pining sitame nelitum tovar chibonai nang pu chipathiksi nelitum la non tame suli nangdun. Sian bapar krak atum aphan pilo nang election ending. Lasi nelitum dak kachiparai pon, kachipathik pon abang ke lason helo, jongsi omane abang jongsi laso aron kepatoite pen jongsi tangka nangpidundedet pulo tangte alangli gari abang ke nangpasulidun longlelo pusi nelitum pathik pondetlo. Tangte labangso atovar keklem along nang la Tarapung arong arat ma kachirung cherek do ma? Oh, lata nelitum do. Mane idon along 100 si nelitum chirung ponlo. Anparta me ako la bike kedo atum an abang ke nelitum chuning sitame ihum along 500 si nelitum chirung ponlo. Pining thot sitame ako nelitum ihum along 500 abang ke chirung nangpo pusi nelitum chipathik ponlo. Labangso tovar ke sorkar pen tong nangbonai ma nangtum rong arat pensi bonai bomlo kedam? Kedamtang sitame sorkar atum aphan sitame nangrapdunde pupe, alanglitum sitame nangrapdunlo. Sitame ongdung abang ke nelitum dak rat atum, rat idon mekar si nelitum chirung pensi chuning sitame klem ponlo. Lalo. Tangte labangso mentu penlo labangso tovar kecheng ponji ke? Labangso tovar nelitum kecheng ponji abang lalo, Bihu aphi si nelitum labangso tovar. Bihu aphi abang ke mane adet, adet abang ke Bihu ke 12 tarik, 12 13 lasonsi Bihu ke doji pu, lasi Bihu aphi si nelitum cheng ponpo. Tangte akarbar keklemji abang ke non pen pini peta pen ta suli nangji labangso gari atum. Tangte tovar chengche aphrang ke suli longji pusi pu ma suli longle pusi pupo? Lasi labang ke lapulo, nelitum pu abang ke mane tangka sitame alanglitum sitame karbar jongsi bon pichek pulote alanglitum ta tangka sitame chiri thekthedetji. Apotsi nelitum adet pilo la Bihu aphrang. Bihu aphrang abang ke tangka do-an sitame la kachirung nangji, nangpidun nangji do-an sitame alanglitum sitame nangpale-et nangpo pusi nelitum ahin pen, committee ahin pen pachini pon. Labangso tovar klemkle ko sitame gari abang ke pini pen abang ke suli longlo. Oh, gari abang ke pini pen sitame suli longlo. Sitame Bihu aphi, la Bihu aphrang anta poisa nangchetongtelang, chingrumvelang pulo tangte nelitum ahin pen labangso tovar abang ke ako ri-ingkir thu chekpo. Tangte ko-an target la labangso Tarapung pen Dolamara tovar ke target, keklemji target ke? Pini non ma nelitum chipathik ke lasonlo, mane ni ingkoi. Ko-ansi nelitum target en ponlo. Lasi la ni ingkoi angbong. Mane nelitum abang ke Dolamara to Tarapung 25 kilometer, kilometer 25 adak abang ke ni ingkoi apharman lasi nelitum klemji pusi chipathik ke.